tag tsis tau nws tau puas me mas thiab tiag. Nkaus tau noj ntxiv koj. Los, noj siab iab no. Dawb los ua ntawd na. Koj txob koj paub lawv tias noj hauv pom kev. Tej no pom kev kuv noj muab nyuaj plab. Kuv noj kuv muab tsau tas li, ntsim rau. Ntawd ces neb tsis tau haib peb na. Lawv kib nqaij tas lawv tseem muab kua txob nphoo mam noj. Ua tsis, ua tsis ko ha. Lawv muab kib muab ci tas rov muab kua txob los pleev liab ploog los noj. Koj cov ntawd tag ntsis. Qab kawg, qab kawg. Ntawd ces tas zoo nkauj heev. Qab kawg. Ntxawg twb tas mas xya tsis ntev na. Poj niam mas tsov thaum zoo nkauj teb cem yus ces yus laib los ces sib tua. Qab no ces sib noj. Hais tias noj tas tam noj dua na. Ntawd na, tseem hau ib lo kaub ntawd.